hacemos una vuelta de reconocimiento, ¿cierto? No puro, no para que ya la vio. Pues no, una vuelta a todos. No te borres, hermano. Pero alguien que nos tome una foto delante. Alguien que nos tome una foto. Yo creo que vamos a hacer 3 de 5. 3 de 5. 3 de 5 es mejor, mira, no se cansa más. Pues, toca la vuelta de reconocimiento. Sí, de nada espacio, conozcan la pista, traten de ver los pedazos, porque si ustedes ponen los pedazos... Este es el izquierdo, este es el de atrás. Ese es el trasero, y ese es el... No, freno con este. Trata de no frenar. Porque mira, si tú usas el freno delantero muy duro, bajando... Sí, no, freno con este. Si tú frenas muy duro con el trasero, ¿sí? Se te frena el motor. No claro, pero suave. Te dije, ya es como niña chiquita. Las primeras aceleran. Ok. Cuando le mande la primera y van a salir a competir, por favor no le manden toda la aceleración porque la boga. Un poquito tiene ahí respeto. Reconocimiento. Saluden, saluden. Ahí. ¿Ah? Ahí. Uy,